Namsungé. Okko émpé lotta namdun baru. Okolai simangko dumatu. Hei, anédé, okolan. Sok gílen kítoka, lotta sé aipé namsudung. Si, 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 namsungé, namsungé. Yowa, líné rokpé porok sé man sildun. Apodé potkabo. Sé né sé sémpidam dung. Porokém lottaro simogela namsu suamogela émpé létangné. Hei, okolan, sopé gílen kítoka. Ai, no sirokopé jangasumabone. Ai, nolu amik kídídé, yabung kídídé, nambek kabengman. Sé porok simasém, yoppangmam létang. Tanyingé agom lunamdé, noi porokdém rebitang. Ngo bala dopém namikolo rasul létang ngo aku yoppagyen. अरे कहना क्या चाहते हो? Ai, nokko okko pímala porok simang doyen. Ai ngo kapé turné porokdém yoppagyen baru. Hei, nom ngo turné porokdém yoppaktoka émmang. Sé porok simasém yoppaktoka émdung. Sé líné rokpé porok simasém yoppaktoka émdung. Okko líné rokpé porok simangém yoppagyen. अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। Ai, sé líné rokpé porok sil dunamsém no kabengmane. Okko, yowa, yowa, kapé sémpé rokpé porok sé sipakkane, ngo kapé yane supak. Poro apong ngok tomgela, kangkanom bajigela, dopé típém namé toném no, i sémpé sipakla dune. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Ai no rokpé poroksém sipang mugela, koyokobong simang, simang émna no ngom lubinsul duje. Ai, nom koyokobong édém lubiman okkom lubindungan, yeru okkompé tatton. Okol lubikan no ngom, okol lubikan, rokpé poroksém sipang mugela, ane kébé simang, simang émna ngom koyokob lubildun. Ai, simadém simang émman okkom yen baru. Ako simang émdak, simapé sé porok sé sikan. Hei, sébul aropé, mittungém dopagye. Édé supak bomna okol doyen dota, so ngo ukum sosan domapé. Nona dopé lagidang ne. Siddi rokpé poroksém sipang mugela ane kébé ngom koyokob simang simang émna lullune. Ai nénga, no silo ngom apin dobomabone. Édémopé bujjera duyebon. Yampo gílang bojar olok rokpé porok apin ko rebikupé. Pamnai doyene, balai doyene dolang. Sa supak apindém tuptobo. Okko apin tumyen ngo, tummang. Hei nénga, no silo agomdém lubat dumalang. Ai, okko apiném tumyene. Apiném tuppadone. Okokki tumyen apiném. अरे कहना क्या चाहते हो? Ai nénga, nokké kottang gaman. Okolan kottan kídídé. Yowa, kottang dung émnai ngo apindém kapé tumyene. No dolirang ngo sakté émtopéna, ngo sakbiye malang. Ai, nom koyokob apindém tupté sakté émna lumane okkom émna ngo lullune. Ai no apindém sakbité émkane apindém tupto tupto émna koyokob lullun. Hei, Isorké nénga. Édé arémdém kabín gel apindém tupbité, sakbité, kénongé sikabong, ajjok dora supopé. Kénoré sipang mílo airupé aidak, lékona ngom so amoniyém momaye. बाबू भैया से डायरेक्ट बाबू, तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। Ai nénga, no okkom miladan na rémpé arémdém kaldun. Ai no silo ngom ngenman dune. Ai, no ngenman dune ngo ngenman dun. No arémdém kabín toka émna koyokob mingladan na kabil duboyam. Gíbin mang ngo kapiyen. Sémé sakbiye, doyem doto domam doyo. Ai, édémpé kala duye mílo arémé narédang. Asikolo írbín mapé. Kalimade rokom lokké baglíng sal dunamdém. Arémém kabín tom da kal duboda. Kangkanom írbín gel apinko tupbité émtok, ngo tupbiye malang. Ai nénga, no sirokké ngom double meaning agom lula agun samo dupéyam. Tallimang de, míjigé jingkabong agom kosin lukin ma bigela. Agu agu aglíng sasul dupénam kamang. Hot, sampin apiném domangai, nolukkok kingo ukum soi dungge mabong. Ai régama, nolai mangkal kangkítoka. Arémém kabín tom da ngo koyokob kabil duboda. Írbín gel apiném sakté émmílo ngo koyokob kangkanopé sakbiye malang. The next morning. Hei, anédé, okolan, ai darung mabone no. Píangé píla del donyi okolai píngkabo malang. Ai, no tatbeng mane. Séné sé sémpé yubdam dung. Ai, no darung mabone. Ai, no okkom siyolokkop jel dune baru. Kumri kor okkom na tatdang. Oi, Kumbhokorno osko tiyanga. Télé donyi okolo píngkabo no kabeng dang kabeng man. Talima, talima de rokom rokompé. Séné sé sémpé agomém ludang ne. Sémpé yubla duyemla tanipé baddon. Hello, hello. No rokom rokompé darobla. Ardala ingom sémpé RCC building ukum kol dubodun. Kapiye mon auna. Nolukkom pin ardan néngém labek sula. Sé damburu bí mirém ramdung. Tallimang, tallimang de. Rokom rokompé songom dat selaila dumapé. Okolom gípénaman gíkang. He Horinam Krishna Guru Jagannath Premanandi, nolumai nolum okokoin lugumang. Sa, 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 nolo yuppo taku, ngo arígolopé gílen pongkapé. Nok ardako larda mílo ngokké aríg singé yokpagyé. Tanyigé agom lunamdé, dek gímalok arík gínnampa Donyi Lisa gídan gela agomdém lukané.